Паян Михаил Игнатьев Ҫветтуй Авраамий ячӗллӗ медале тивӗҫрӗ. Ҫветтуй Авраамий 12-мӗш-13мӗш ӗмӗрсенче пурӑннӑ. Летопиҫра ҫырнӑ тӑрӑх вӑл Атӑлҫи пӑлхарсенчен тухнӑ. Мӑсӑльмансен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Авраамий пуян купса пулнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хуласенче суту-илӳпе ӗҫленӗ, хӑйӗн тупӑшӗпе чухӑнсене пулӑшнӑ. Чирлӗ выртакансем патне килӗрен ҫӳренӗ, ҫакӑнпа усӑ курса православи тӗнне вӗрентнӗ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан тӗн ӗненӗвне ҫирӗп тытса пурӑннӑ. Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче ачасене тӗн тата кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен тӗрӗс воспитани парас тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра чиркӳсем ҫӗкленине те палӑртса хӑвармалла. Ҫак ӗҫсене тума ҫул уҫса пани Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе Чӑваш Ен епархийӗн тӳпи те пысӑк. Ҫурла уйӑхӗнче Чӑваш Ене Мускав тата Пӗтӗм Руҫ Патриархӗ Кирилл килни православи тӗнне ӗненекенсемшӗн пысӑк уяв пулчӗ. Республикӑра пурӑнакансене пӳлӗхҫӗпе тӗлпулу йӗркелеме пулӑшу кӳнӗшӗн Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Ҫветтуй Пӑлхар Авраамий ячӗллӗ пӗрремӗш степеньлӗ медаль парса чысларӗ, Чӑваш Ен Правительствин членӗсене архиерей грамоти парса саламларӗ.